Bikorwa arimwo byo kwiyamamaza mu ntara zitandukanye z'igihugu, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD General Major Evariste Ndayishimiye kuri uyu wa kabiri yiyamamarije ku mutumba Minago wa komine Rumonge y'intara ya Rumonge. Mu ijambo yashikirije abanyarumonge, General Major Evariste Ndayishimiye yavuze ko hamwe bomwizera bakamutora kazokwihutira gukora amwe mu mabarabara ahuza intara yabo n'izindi ntara, aho twovuga nk'ibarabara riva ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura n'ayandi. Ivyo bikazofasha mu iterambere ry'iyo ntara, kuko ba mukerarugendo bazoyahurumbira mu gihe isanzwe ari intara nziza. Aba ngiye kuzira ibarabara ubu nyene tujya turitangure, Rumonge ibe hagufi. Umugambi wa mbere nuko Rumonge rushaka utazosubira kuba kure. Uvuye ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura, mu minota 45 tuba twibereye mu Rumonge. Rumonge igiye kuba hagufi kuko iri barabara ni kirumara. Ngira ndabereke Rumonge ingene tugira tuyidugeko, kandi buce mugenda mubwire nawe mu yindi migambwe muti ukanjajwa ntidusubira mu ihumbi ngo dusubire gutangura, kuko baba baducereje. Mubabwire badutore kugira tugire urunani, kuko Rumonge igira ubunyene ivuduke umuvuduko. Tugende ku muvuduko. Aho Rumonge yari yasigaye inyuma igenda imbere. Kubera iki? Iri barabara ico riruzobazanira ca mbere, ba mukerarugendo muzokwaba mubona bari ngaha mu Rumonge, kubera hararyoshe. Mufise ikiyaga Tanganyika ciza cane. Iki kiyaga ni itunga Imana yaduhaye. Aba mukerarugendo muzobona aba touristes baza aha, tuhubake amahoteli meza meza kugira bace baza kurara aha, bagakorera i Bujumbura barara ngaha. Mwumvise ingene agafaranga kaza aha mu Rumonge. Dushaka yuko ifatana n'umugwa mukuru wa politike, ku buryo umunyarumonge agiye ku mugwa mukuru wa politike atazoruha. Nimuraba ibirometero mwahora mugenda kugira mushike Igitega. None ubu twatanguye ibarabara rya Bururi Igitega, nk'umuzova mu Rumonge uduge Bururi, ubwo nyene mw'isaha imuzobura Igitega. None murumva Rumonge irafatanye n'umugwa mukuru w'ubutunzi, icitunga iri kumwe n'umugwa mukuru wa politike, ni ukuvuga ubutegetsi nabwo buregereye. None Rumonge mwumva igira ibura ikiga yemwe. Aha mu Rumonge twasanze vyoroshe cane yuko tugira umuvuduko w'iterambere. Amabarabara, hariho ibarabara riduga Ibuyengero, murazi ko ndarizi. Duca Ibubera, tukagenda ku Mudende, tukaduga gushika mu Mugamba, duca twiterera ku mugwa mukuru wa politike. Mwumvise ko twashitse. Rirya barabara ritegerezwa gukorwa, naho tutazacarisha muri kaburimbi, basi turikore neza rigende ribe nyabagendwa, tuze turihagararira. Dushitse hahandi hafi y'Inyarushinga, duce twihagararira, tubanze turye akaboga. General Major Evariste Ndayishimiye akaba kandi yemereye abanyarumonge kazobaronsa amahinguriro ahingura ivyamwa, mu gihe intara yabo isanzwe yimbukamwo ivyamwa ku rugero rushimishije. Murazo tumandarine two mu Rumonge ingene turyoshe. Mwama iminsi yose muvuga muti twari dukeneye ihinguriro. Turiko turaraba ingene rero hoba ihinguriro, kuko burya na barya bagira tuya duhinguriro duto duto, murabona ntibabikora byose, kubera bakora umutobe w'ikibiriraho. Mugabo harakenewe ihinguriro rinini rimwe rigira umutobe tuzosigara turakoresha umwaka wose ugahera. Twabonye ko ngaha mu Rumonge hakwiye ihinguriro rinini ry'ivyamwa, kuko niho hambere hari ivyamwa vyinshi, kandi iryo hinguriro naryo nyene twarishize mu migambi yuko ngaha mu Rumonge hakwiye amahinguriro koko. Mu kurangiza ijambo ryiwe, General Major Evariste Ndayishimiye yemereye abanyarumonge kandi kazobaronsa ikivuko kizokwakira ingenzi ndetse n'ibidandazwa bizoba bivuye mu bihugu bitandukanye. Kuko murazi yuko mwahora munyereka akayira ahandi naho mukanyegezayo, mukanyereka akayira nza gucamo ngahera mu makombe, nkagenda kuri Tanganyika gushika hariya kuri Nyengwe. Narabonye yuko hariho vya bibanza vyiza vyiza abazungu bakunda kuri plage, abantu batembera muri irya parike, bakongera bagaca baruhukira kuri plage. Hajya ahantu ni heza cane, naho mu migambi hategerezwa kuba ikibanza c'iratiro, hamwe Rumonge imenyekana mw'isi yose. Babona bariko baraba kuri bwa buhinga ngurukana bumenyi ngo mbega uwo mwaka azoruhukira he, agaca abona Rumonge, agaca abona hari utuhoteli twiza kuri Tanganyika. Hanyuma uwugwaye amakonyera nawe agaca yiruka hajya kumugara ku mashuha. None ko ndahazi Rumonge, murazi yuko igituma itereza guhurumbirwa ni iya kera. Murazi yuko n'abarumariza bakiza binjiriye ahanyene. None ga yemwe, urinze ubona n'umuntu yurira ubwato akaruhukira mu Rumonge, kubera ikintu tuhashyira ikivuko gikomeye cyane. Twaciye tubona ko Rumonge ikwiye ikivuko kugira ngo ibidandazwa biva muri Afurika y'Epfo bikaruhukira imurungu bije na gari ya moshe, bice vyurira ubwato biruhukire mu Rumonge. Ibiva muri Tanzania biruhukire mu Rumonge, ibiva i Kongo mu Rumonge. Mwumva none hazoca haba iki? Nuvuga hazoca haba ahantu hakomeye cyane, haba isoko twavuga tuti mpuzamakungu, kuko murumva yuko hazoba hashikira ibintu vyinshi. Nico gituma Rumonge twabonye yuko igiye kutubera kirumara mu Burundi bwose. Rumonge ijemwo mu bisagara bizana ubutunzi mu gihugu cose. Reka nimwe muzogaburira Uburundi bwose. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, General Major Evariste Ndayishimiye, akaba yavuye mu ntara ya Rumonge yerekeza mu gisagara ca Bujumbura. Ibikorwa vyo kwiyamamaza akazobibandaniriza ejo muri komine Kabezi y'intara ya Bujumbura.